Un accidente fatal se produjo a media mañana en Circunvalación y camino a San Antonio, cuando Fabio Sanabria, agente de policía de 29 años, perdió el control del Ford Falcon, quedando dentro de un canal de desagüe. Su acompañante, Miguel Bustos, de 26 años, falleció en el lugar. Venimos por Circunvalación y empezamos a ver que un auto se despistó, o sea, que se quiso meter para acá por el puente y se despistó, se le empezó a ir el auto y bueno, terminó chocando todo. Y nosotros frenamos el vehículo y nos bajamos a ver si podemos auxiliar algo y estaban los dos chicos ahí en el auto tirados. ¿Dos venían en el auto? Sí. ¿Dentro del vehículo? Sí. ¿Pudieron auxiliarlos? ¿Pudieron hacer algo por ellos? Yo te digo la verdad, tenía un miedo bárbaro y bajé y estaban los dos chicos ahí, se veía que los dos respiraban, todos cortados, y los empecé a tratar de despertar y uno lo pude despertar y como que bueno, lo ayudé como a salir del auto y ahí, hasta que empecé a llamar a la ambulancia y a la policía. Y bueno, de ahí empezaron a venir los agentes y después vino la ambulancia y todo. Pues yo le pregunté qué te pasó, qué quisiste hacer y me decía ayúdame, me duele mucho la espalda. El acompañante no sobrevivió. Ahora no, pero cuando nosotros llegamos estaba respirando. Respiraba y como que se ahogaba, así le sale sangre de la boca. Pero después yo me acerqué, después que vino la policía y todo, yo me subí. Después cuando me volví a acercar lo vi y ya no respiraba más. ¿Venían a alta velocidad? Sí, venían fuerte. Sí, porque cuando se quiso meter para acá, el auto del mismo impacto del volantazo que pegaron, se fueron para allá. Pero sí, fue un choque fuerte. Lamentablemente tenemos que cronicar que una de las personas que se conducían en este vehículo eran dos personas. Una ha perdido la vida en forma inmediata, en tanto el otro, que es el conductor del vehículo, ha sido trasladado al policlínico policial. ¿Cómo se encuentra él? Tiene politraumatismos graves y está en estos momentos siendo asistido por el personal facultativo.